Nókistiń qay jerinde kórdińiz? Tap Nókistiń ortasında, Qaraqalpaqstannıń ortasında 67 metr kvadrat, usınday 100% paket remontta turǵan, qapısınıń paketi alınbaǵan kvartiranıń bahası 5 million somnan 335 million. Sonday-aq, kishigirim payǵazı bar hám de atıńızǵa ótkizip beriw qárejetleri biypul, qapılar taza, diywallar taza, minekey, kafeller taza, aynaǵa usap jıltırap tur, kórip tursızlar. Oboyları taza, remonttan keyin ele hesh kim bir sekund ta jasamaǵan. Tatıbaev kóshede mına bir Marakanttı hámme biledi, házir MG Family, bul tárepi muzey, tamojniyǵa jaqın. Ájayıp, ájayıp, ájayıp. Gilem, palas, mebel texnikalarıńızdı ákelesiz, jasay beresizler. 95 kodı menen 673 67 70 nomerine baylanısıw arqalı satıp alasız. Hámmege áwmet.